Você sabe uma cosa, Ramiro. Nde piko aimo'ã che vidente mba'e. Eu tiene una deuda con aquele de arriba. Ha mba'égui ndepagái. Ele hizo un milagre na mia vida. Ele me salvou. Instaló TV pirata con más de 500 canales. Aimo'ã Ñandejára ndire. Eu vou te dar la plata. E você paga para ele. Eme'ẽna chéve la plata. Ha che aháta atransa hendie ha nde ehosérõ jaha nde avei. Está loco rapaz, primero no gosto de gordo, después no quiero fazer trío. Kóima amiga. Obrigada, eu já comí. Amalisia entende vaipa hína amiga. Mba'éiko ko kuña che naentendéi vera chue, icerradoitei la iportugués. Amalisia ndaha'éi voi atu ni brasilera ko, amalisia ohasánte puente de la amistad pe ha oñembobrasilera chéve hína. Famoso pe ave Paraguáipe. Eu acho que ese gordiño de aquí no entende nada, él só entende de comer empanada. Péro araháta chupe la imérka ndaha'éi ni asegún upéva, pues che sogue hína, upéi atu ambohevilokóteta chupe. Arregaláta chupe chorizo misionero. Ha upéi Ramiro, ápe aguerupaitéma nde la nde mérka don Fabio. Gracias kape. Péro nda'éi oko'a che la ajoyréakue nde. Mba'épe o'a? Aguerupa nde boleta legal entero. Eru che ápe tañepindy ipype. Mba'e la nemboargeletéva don Fabio? Chéngo mérka la ajoyréakue nde avende hag̃ua chacarita-pe. Hikuáingo opytase muy loco ndaha'éi oipotáva ojagarra chupekuéra diabete. Ha ndéngo ojerure che dos kilo pe blanco rehegua. Ha péango alfajor blanco. Ekañy nde gordo'i ani rohevikuachuta. Chéngo ajerure nde estupefaciento. Ndaikuaáipe la crash umía mba'éva. Ko'ág̃a oraha chupekuéra omoingéta che bisteca-pe. Nde rakóre amondoropaite.